Africa. Utenga wanga woyamba ukupita ku chipani cha MCP. Munadandaula 2 weeks ago, galimoto yanu itamenyedwa itaphwanyidwa kumachinga. Kumanena kuti this is political violence. Koma zulo lomweri, inunso anyamata anu amenya masupporters a DPP kumponera. Andi kumponera kukuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono kukusanduka no-go zone ya other political parties. Posachedwa pompano Ford anachitidwa chipongwe kumene kuchako. Zuloso mwapangaso chipongwe anthu osalakwa, azimayi amudera lanu, azibale anu ndikuwamenya kupita ku msonkhano pafupi so ndi pa polisi. Koma yet a police they are not taking any action. So izizi mukuyamba inu IMCP makamaka akulu a MCP mukuyenera mwachite temu anyamata anu. Ingakhale kuti ndi saini yoonesa kuti basi mukutuluka mboma, chifukwa masaini to kuti chipanicho chikutuluka mboma ambiri mwa iwo ndi amene wawa omamenya anthu, omazuza anthu, kumapha anthu, umangoziwiratu kuti chipani chimene chocho it is going now out of government. So